Assalamualaikum, Lur. Ado satu lorong yang akan kito spill, namonyo Lorong Tanjung. Cubo kito spill dulu dalamnyo, Lur, eh. Ado apo? Caknyo ado masjid, ado madrasah. Oke, Lur, kito masuk ke dalam. Ini dio, Lur, lorongnyo, Lur. Lorong Tanjung. Tahu tembus ke mano ini? Cubo kito jingok dulu. Oke, Lur. Yang kangen lorong ini, silakan like, comment, and share. Ini dio lorongnyo. Kito spill sampai ke dalam. Tembusnyo di mano? Nah, ini bibik, Bik, numpang lewat, Bik. Nah, lagi jualan bibik ni, mudah-mudahan laris. Doa ke, Lur. Amin. Oke, Lur. Siapo yang kangen di sini, silakan, Lur. Di-like, comment, and share. Nah, ini dio. Ini dio masjidnyo, Lur. Nah, suasana pada pagi hari ini, Lur. Ini Masjid Nurul Falah. Siapo yang pernah balik di sini, Lur, jauh di Jakarta sano, di mano pun di Indonesia ni. Oke, Lur, silakan di-komen, like, and share. Bicik, numpang lewat, Bicik. Numpang ngonten. Nah, Lur. Suasana pagi di Lorong Tanjung. Nah, ini dio, Lur, jajan-jajanan di sini. Numpang ngonten, Bicik. Nah, siapo yang nak belanjo sini, Lur? Nah, inilah, Lur. Di sini. Iyo. Maaf ya, numpang ngonten, Bicik. Ya, makasih, Bicik. Mudah-mudahan masuk ini, masuk konten ini. Ayo, Bicik. Ya, numpang lewat. Ah, Lur, mano tembus ini? Ya, numpang lewat ngonten dulu. Ah, di mano tembusnyo, Lur, ini? Nah, ini lorongnyo. Siapo yang kangen lorong ini? Ini dio. Lorong Tanjung. Yuk. Assalamualaikum, Bicik, numpang lewat. Nak ngonten ini. Konten. Iya. Halo, nah, di mano tembusnyo ini? Coba kito jelajahi terus, Lur. Assalamualaikum, Mang Cik. Numpang lewat, numpang ngonten. Ini tembusnyo ke mano, Mang Cik? Belok lagi, putarnya balik ke sana. Balik ke situ lagi. Kalau ke situ? Ke sini bersama, 12 Ulu, 11 Ulu baca. Oh, apo namonyo tu? Pedatuan Laut Darat, ya? Ah, bisa, bisa. Oh, iyo, iyo, iyo. Bisa. Maaf. Iya, iya. Wawancara dikit. Siapo namo kito, Mang Cik? Baju ini, tidak apa-apa. Siapo namo? Pak Mawi. Pak Mawi, Masya Allah.